Ihin dunpo, ihin damjui, ihin dampo, ihin vangjui mate Mansirong api ason amik klimdet, aphu klimdet asonsi non Hejong J I Kathar kejapon APHLC along kachepokdun Aitina Timungpi lapen Kalyani Tissopi atum APHLC pen che-osi BJP rat chari asong along kachingbedun. Ahok pinpur dam pulote la banghini animsopi atum lake kechengsi pen langdam pulotangte J I Kathar kejapon APHLC alongsi sai cherapdunbom. Bonta song angbong kopi kachetonte kedolone J I Kathar kejapon APHLC pen che-osi James Hanse kejapon APHLC NGO along chingbedunsi keklem kedam cherapdunlo. Bonta klembom klembom pen James Hanse kejapon APHLC NGO along kopine akechokche kedokok ajok James Hanse APHLC NGO pen che-othusi puthot J I Kathar kejapon APHLC alongsi kaipho arjang ason chikurdamthusi J I Kathar APHLC along chingbedunthulo. Bonta Aitina Timungpi lapen Kalyani Tissopi atum khei apharman tong song kedunlone mate methang ale aphan tong song kedunlone thangta rat atum pangthekthedet asonsi nangmandet. Athe non het chiklo ejon aphrangsi alanglitum banghini ta J I Kathar kejapon APHLC alongsi puthot chepa-okdunlo. Bonta non thuthu abangke BJP rat chari asong pen kepadon Dhansiri ahavar Upper Hapjan pathu aklam along BJP mass joining amei kepamanpon along la banghini animsopi atumsi tame APHLC pen che-osi BJP along chepa-okdun ronglo. Aitina Timungpi lapen Kalyani Tissopi atum ahin pen rat athengno along lamthe kejaipon atengke J I Kathar lake inut rat aphan lamchobai kethanlok abangphu pinang. Lapen alanglitum rat aphan asap ta ajat ta kerap pu avepinlang. Lasi ahokpet rat aphan kerap abangphu pulote Team Karbi Anglong mate BJP rat chari asong atum henlo. Lasi chepa-okdun nangkoklo pusi ningjepon. Lalo. Hapu nanglitum ta theklonglo pon, APHLC NGO along first join dunlo. Dei, join dunlo sitame haladak abangke ketheklong abangke amethang atum ajakong kali, lapu pu kecherap lok dokok pusi hapu nangdamjuilo. Ning chetheklo je hapu nat ke klem pamepo pu, hapu chiruijuilo. Te chiruijui aphi sitame alanglitum ahoklo, nang accept lo. Sita haladak accept det pen kam klemra pen nangpudet pen ke alam akam ta ave. Ene just alanglitum media hoi pen je mane ale nangkecho-en asonsi thekdamlong. Lasi neli chiruidet aphi sitame meeting dun damnang, meeting damnang, rong arlo arlo damnang pusi choningri do-olo sitame alanglitum ke kopi koson ko nene paderlemdet, paderlemdet, nelitum arpu te kethidun ta puta kali. Nelitum pulo je arpu ta nanglitum chepi lam rong atok ano meeting sitame nelitum aphan nangparju na, sitame nangparju dorde. Jo, lapuson, lapen kedam, lapen ke kachobai alam ta penang an dokok alam ajoine si nelitum ning chi-obup si, haladak chi-obup si, lapu BJP alongsi nangchepa-okdunlo. Ajat sitame itum apor le chonghongdunlonang, la banghini animsopi atum kopi apotsi song along kedo chiruirui chilenlenlo, methang ale aphan doma mate rat aphan doma ajat sita aporsi ithanpo. News report, KTV News.